Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri afirma FALINTIL nia prosesu ba luta ukun rasik an hahú husi munisípiu Aiseri-Mou, munisípiu Aileu. Mari Alkatiri hato'o asuntu ne'e bainhira prezide serimónia isar bandeira iha Aiseri-Mou, munisípiu Aileu. Mari Alkatiri konta istória katak, hahú husi Aiseri-Mou, Fretilin kria forsa ho naran FALINTIL, hodi luta ba libertasaun husi okupasaun estranjeirus. 20 de agosto ne'e, FALINTIL há 40 anos. Ba forsa sira profisionais ke ita agora iha, ha'u-nia liafuan maka ne'e, banati tuir sira uluk. Banati tuir imi-nia Xefe de Estadu-Maiór Jenerál das Forsas Armadas rasik nia ezemplu. Serimónia ne'e hetan partisipasaun husi autores ne'ebé uluk hamutuk ho Partidu Fretilin hodi luta ba libertasaun nasionál husi okupasaun estranjeiru nian. Domingos Alves hato'o reportajen.